Bass in your face. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مشاهدينا الكرام، مرحبا بكم في la chaîne Algèbre en 5 minutes. Donc غادي نكملو l'examen d'algèbre 2 S1 université مولاي اسماعيل. Donc deuxième exercice. Donc montrer que l'ensemble Z I racine de 2 est égal à l'ensemble A plus B, A plus I P racine de 2 tel que AB appartient à Z muni de l'addition et de la multiplication usuelle est un anneau commutatif. Donc, عطانا l'ensemble Z I racine de 2, il y a tous les éléments اللي كيتكتبوا بهاد la façon A plus B I racine de 2 tel que AB appartient à Z. يعني les éléments اللي كيتكتبوا بهاد الشكل. قال لك montrer c'est un anneau commutatif. Donc en général باش نديمونطري واحد l'ensemble est un anneau commutatif, donc كاينين جوج ديال les méthodes. Donc soit on utilise la définition d'un anneau, يعني خصنا نبينو بلي هذا muni de l'addition est un groupe abélien, نبينو بلي la multiplication est stable, بلي associative et distributive par rapport à l'addition. ولا خصنا نبينو بلي هاد l'ensemble، هادي هي اللي كيتستعمل بزاف، بلي هاد l'ensemble c'est un sous-anneau d'un anneau commutatif. Donc باينه بلي هذا غادي يكون sous-anneau ديال C، حيت هذا c'est un élément de C. Donc عندنا هاد l'ensemble اللي inclus dans C, donc naturel اننا نبينو بلي هذا c'est un sous-anneau ديال C. Donc كيفاش كنبينو بلي واحد l'ensemble est un sous-anneau؟ Donc الا عندنا I inclus في واحد l'anneau A muni de la multiplication et l'addition, on dit que I. Donc هذا ال cours خصكم تكونوا عارفين هاد القضيه. On dit que I est un idéal, est un sous-anneau de A C. Donc شنو هما les conditions اللي كيكونوا؟ Donc كتكون I muni de l'addition est un sous-groupe de A plus. هادي نقدروا نحصروها في هادي، quel que soit x y appartient à I, x moins y appartient à I, و I non vide bien sûr. Donc هاد جوج ديال les conditions كيعوضوا لينا هاد I est un sous-groupe. Deuxième condition, quel que soit x y appartient à I, x y appartient à I. إلا ما كانش commutatif خصك تزيد I y x appartient à I. إلا كان commutatif غير وحده فيهم كافية، حيت هادي كتساوي هادي إلا كانت commutative. En général هادي différente هادي إلا ما كانتش commutative. Donc هاد deux conditions هما اللي خصنا نفيريفيو باش نقولو بلي هاد l'ensemble ديالنا c'est un sous-anneau ديال l'anneau C. Donc d'abord بعدا عندنا هاد Z I racine de 2, il est inclus dans C. Il est non vide. علاش il est non vide؟ شنو هو شي élément اللي trivial كاين فيه؟ Donc عندنا 0 كتساوي 0 plus 0 مضروبة في I جذر جوج appartient à Z I racine de 2. Donc il est non vide. حيت لقينا واحد l'élément كيتكتب بهاد la façon، A هو 0 و B هو 0. Donc 0 كاين هنا حيت كيتكتب بهاد la façon. فهم؟ Donc دابا غادي نفيريفيو هادي، غناخدو deux éléments ونبينو بلي x moins y appartient à I. Donc غادي ناخد soit x, donc غادي نكتبو بهاد la façon A plus B I racine de 2 y est égal à donc مثلا C plus D I racine de 2 appartient à Z I racine de 2. Donc une fois que appartient à Z I racine de 2, nécessairement là C ou D ou A ou B ce sont des entiers relatifs. Donc غادي نكالكوليو x moins y. شنو غيعطينا؟ واش غيتكتب على هذا الشكل ولا غادي يتكتب على شي حاجه اخرى؟ Donc شنو هو x؟ Donc x هو A plus I B racine de 2. Moins y. Donc moins y هي moins c moins i d racine de 2. Donc كتساوي، donc غادي نجمع هادو اللي ما فيهمش i، donc غتعطيني a moins c plus، donc غادي نعمل ب i racine de 2، donc غادي تبقى ليا b moins d مضروبة في i racine de 2. Donc عملت ب i جذر جوج، donc b moins d، وغادي نحط هذا هو E plus F I racine de 2 avec donc E هو A moins C كاين في Z، حيت A كاينه في Z و C كاينه في Z و Z stable par moins، وعندنا F هي B moins D حتى هي كاينه في Z. Donc x moins y appartient à I. Donc حنا بينا بلي x moins y كاينه في I. Donc دابا خصنا نبينو la multiplication x مضروبه في y. Donc بالنسبه le produit x y، donc c'est a plus i b racine de 2 multiplié par d plus e f racine de 2. وغادي ننشرو هادي. Donc غتعطينا A في D، donc AD plus A مضروبة في I F B، donc غادي نكتب AF I racine de 2 plus، donc هادي في D، donc غادي تعطيني BD I racine de 2. Donc هادي راه كل مرة فين كنكتبها، مرة في الأول مرة في الآخر la même chose حيت commutative. هنا moins، علاش moins؟ حيت I مضروبة في I غادي تعطينا ناقص واحد، donc moins BF racine de 2، racine de 2 مضروبة في racine de 2، donc c'est 2. C'est clair؟ Donc I مضروبة في I ناقص واحد، B مضروبة في I فهي جذر جوج مضروبة في جذر جوج، هي جذر جوج أس اثنان هي جوج. Donc غادي نجمع هادو اللي ما فيهمش I، donc غادي تعطيني A D moins جوج B F، هادو ما فيهمش I وجذر جوج، plus هادو اللي فيهم I جذر جوج غادي نعمل بها، donc AF plus BD facteur de I racine de 2. Donc هادي عاوتاني هي E plus F I racine de 2 appartient à Z I racine de 2. Donc هنا راه I هي racine I، مشيت مع ال théorème، donc c'est Z I racine de 2. Car دابا عرفتي علاش كتنتمي، حيت هاد E اللي هي كتساوي A D moins 2 B F كاينه في ال Z. علاش كاينه في ال Z؟ حيت ال Z c'est un anneau، ال Z c'est un anneau. Donc il est stable par la multiplication, stable par la somme. Donc هاد l'élément كامل غادي يكون في ال Z، وحتى هذا la même chose F كتساوي A B AF plus BD حتى هو appartient à Z، نفس ال raison. D'où Z I racine de 2 est un sous-anneau de C muni de la somme et la multiplication. Donc ZI racine de 2 est un anneau commutatif. Donc voilà la première question. Donc il y a les questions اللي ممكن يتزادوا، كيقول لك واش هذا c'est un corps. Donc n'est pas un corps، حيت كاينين les éléments اللي ماشي هما inversibles، مثلا جوج n'est pas inversible، 3 n'est pas inversible، وممكن يقول لك déterminer les éléments inversibles. Donc هنا تقدروا تحددوا les éléments inversibles في هاد l'anneau. Donc deuxième question, on considère l'application f اللي كتمشي من z i racine de 2 à valeur non z quotientée par 3z, qui à chaque a plus i b racine de 2 lui associé a plus b tout barre. Établir que f est un homomorphisme d'anneau de Z i racine de 2 vers Z sur 3Z. Donc عطانا هاد l'application f اللي كتمشي من Z i racine de 2 à valeur dans Z sur 3Z مديفينيه بهاد la façon que chaque A زائد i B racine de 2 و lui associer la classe ديال A زائد B. Donc قال لنا montrer que f est un homomorphisme d'anneau. Donc شنو هو homomorphisme d'anneau عاوتاني؟ Donc الا عندنا f كتمشي من A B à valeur dans B venue de l'addition de la multiplication. Donc باش تكون homomorphisme d'anneau خص تكون f ديال x زائد y كتساوي f de x زائد f de y، يعني homomorphisme de groupe بالنسبة لل groupe l'addition. Deuxième condition f ديال x y كتعطينا f de x fois f de y. وإلا كانوا unitaires يعني إلا فيهم l'élément neutre كتكون حتى f ديال 1 ديال A l'élément neutre ديال A كتساوي 1 ديال B. Donc هادو هو la définition ديال homomorphisme d'anneau. Donc خصها تفيريفيي هاد 3 conditions. Donc غادي ننطلقو نبينو واش كتساويهم. Donc غنحسبو f ديال la somme ديال deux éléments. Donc A plus i B racine de 2 donc l'élément الاول x زائد l'élément الثاني C plus I D racine de 2. نشوفو واش غنلقاو f ديال هادي مع f ديال هادي. Donc كتساوي f ديال، donc غادي نحسب هادشي اللي لداخل. Donc غنجمع دوك اللي ما فيهمش i، A زائد C plus B زائد D، راه déjà حسبنا هادشي i racine de 2. Donc جمعنا هادو اللي ما فيهمش i وجمعنا هادو اللي فيهم i racine de 2. Donc par définition donc كتساوي شنو كدير f؟ Donc كدير la classe ديال هذا مع هذا. Donc غنجمعو هذا زائد هذا، كتعطينا A زائد C. Donc ها هو A ديالنا اللي كيلعب الدور ديال A هنا، زائد اللي كيلعب الدور ديال B اللي مضروبه في i جذر جوج، donc B زائد D، وكدير لهم tout barre. C'est clair. وحنا كنعرفو بلي la classe هادو كلهم commutatifs. Donc كتعطيني A plus B barre plus C plus D barre. Donc كتفرق ليهم les barres حيت هادي commutative، donc ما كاين حتى مشكل. Donc غنجمع A مع B وغنجمع C مع D وغندير لهم les classes، حيت en général في les classes d'équivalence la loi addition est commutative. Donc A plus B barre هي A barre plus B barre. Donc est-ce que c'est clair؟ Donc هاد la relation هي اللي استعملنا هنا، وعندنا la commutativité ديال l'addition هنا، A زائد C زائد B زائد D هي A زائد B زائد C زائد D، قلب كي بغيتي، donc pas de problème. وشكون هي A زائد B؟ Donc A زائد B هي f ديال A زائد B i racine de 2 هي الاول، زائد C زائد D هي f ديال هادي، f ديال C زائد i D racine de 2. Donc هي ال premier point vérifié. نشوفو f ديال 1، l'élément neutre بعدا ديال هذا هو واحد، حيت c'est l'élément neutre ديال C، حيت هذا c'est un sous-anneau ديال C. Donc A غيكون كيساوي واحد و B غتكون كتساوي صفر. Donc f ديال واحد كتساوي واحد زائد zéro barre، donc هي واحد barre، donc هي l'élément neutre ديال هنا. Donc هذا deuxième اللي vérifié. Donc بقى لينا غير ديال ال produit. Donc بقى لينا نحسبو غير f ديال A زائد i B racine de 2 multiplié par C plus I D racine de 2. شوفوا شحال كتساوي. Donc هادي كتساوي، ما غتكفينيش البلاصه تما، donc غنكتبها هنا f. Donc غادي نشوفوا هادو مضروبه في هاد، donc شنو غتعطينا؟ Donc غتعطينا A C، نحسب هادو اللي ما فيهمش، اللي ما غتكونش فيهم i. Donc تبعوا les calculs راه درناهم déjà، اللي ما فيهمش منين جبنا هادي، غير رجع فيديو لور شويه لداك ال calcul اللي درنا باش مونطرينا بلي sous-anneau راه نفس les calculs. Donc غنضربو هذا في هذا، donc i في i غتعطينا moins un، وجذر جوج في جذر جوج غتعطينا جوج، donc هي moins جوج B في D. Donc هادو هما اللي ما فيهمش i plus، donc اللي فيهم i، donc كاينه هادي في هادي donc A D، وكاينه هادي في هادي donc زائد C B ولا B C مضروبه في i racine de deux. هاد les calculs راه déjà حسبناه هو هذا. Donc par définition donc كتعطينا هذا اللي ما فيهش i جذر جوج زائد هذا اللي فيه i جذر جوج tout barre. Donc كتعطينا A C moins جوج B D plus A D plus BC tout A. Bien. Donc كتساوي، donc غادي نستعمل عاوتاني la commutativité. Donc هي AC زائد AD ناقص جوج BD زائد BC. Donc هنا باش ندوزو نلقاو f ديال هذا مضروبه في f ديال هذا ماشي évidente. Bon, donc خصك تبقى تعمل ب A ومن هاد الجهه تعمل ب B. Donc اللي ما كتبانليش غادي نعطيكم الطريقه اللي هي سهله كيفاش دير باش تلقى. Donc كتحبس هنا، كترجع كتحسب f ديال A plus i B racine de deux مضروبه في f ديال C plus i D racine de deux، وخصك تلقى نفس الحاجه اللي لقيتي هنا. الا لقيتي نفس الحاجه راه صافي، يعني هذه كتساوي هذه وهذه كتساوي هذه، اذا كيتساويو. Donc شنو هي f ديال هذه؟ هي A زائد B barre مضروبه، شنو هي l'image ديال هذه؟ هي C plus D barre، وغادي نكالكوليو هذه. Donc هذه par définition هي A زائد B عامل C زائد D tout barre، وغادي ننشروها. Donc غادي تعطينا A مضروبه في C زائد A مضروبة في D زائد B مضروبة في C زائد B مضروبة في D. C'est bon. Donc هاد AC ها هي كاينة، عندنا AD ها هي كاينة، عندنا BC ها هي كاينة. Donc بقات لينا غير BD زائد BD مع ناقص جوج BD. C'est clair. Donc غادي نفرقو لهم les barres باش تبان لكم. Donc هنا AC barre زائد AD barre زائد BD barre BC barre زائد BD barre. Donc اللي كاينه هنا l'utile، علاش هنا خرجت لينا زائد BD وهنا ناقص جوج BD؟ Donc حيت هادي راه كتساوي donc AC barre ناقص جوج BD barre زائد AD barre زائد BC barre. Donc كتلاحظوا كيف كيف AC AC AD AD BC BC، غير المشكل هنا BD وهنا ناقص جوج BD barre. Donc c'est exactement la structure ديال Z sur 3 Z. حيت شنو هي ناقص جوج barre؟ Donc ناقص جوج barre غادي نزيدو عليها 3 barre، حيت 3 barre راه صفر، يعني زدتي صفر بحال الا ما درتي والو. وغادي نحسبو هي ناقص جوج زائد 3 tout barre، donc هي واحد barre. Donc واحد barre بحال ناقص جوج barre، donc بحال هادي بحال هادي. Donc هادي كتساوي AC barre plus AD barre plus BC barre moins deux BD barre، وهنا كتب car moins deux barre كتساوي un barre. Donc كتساوي f ديال A plus i racine de deux A plus B i racine de deux multiplié par C plus i D racine de deux. Donc c'est un homomorphisme de groupe. Donc voilà بالنسبة لهاد l'examen. Donc كنتمنى تكونوا فهمتوا ال corrigé ديال هاد la partie الثانية، وما تنساوش تخليو لينا les commentaires الا عندكم شي remarque ولا شي question. Et bon courage, à la prochaine fois.